Vamos a ir aprendiendo más palabras en guaraní. Espero que te ayude con tu pronunciación y enriquecer tu vocabulario. Clase 42 Guaraní 1. Besar. Hetũ. Jurupyte. Hetũ. Jurupyte. Dos formas también de decir. 2. Bestia. Mymba vai. Mymba vai. Número 3. Bienestar. Jeiko porã. Py'aguapy. También de dos formas podemos decir. Jeiko porã, que andas bien. Py'aguapy, tranquilo. 4. Cabalgar. Kavaju ári jeiko. Kavaju ári jeiko. Cabalgar. 5. Caballero. Kuimba'ete. Kuimba'ete. Número 6. Caballo. Kavaju. Kavaju. 7. Cama. Tupa. Tupa. Cama. Entonces, ¿dónde que nos vamos para dormir? Cama. Tupa. Aguyje. Gracias.